Oggi che ti vengo 'o cazzo. Ma è cosa che tu non sei mai cazzo. La solita credi di rispetto con Ma dottore. perché è una fesseria? Purtroppo tiene ragione la figlia vostra. Ma tu tieni due lauree con la medicina. Ma chi è che le si dice in tuo paese, papà? Ah, questo si dice in tuo paese, in tuo paese. Cosa dice una gigabyte? C'è una gigabyte, voi state dicendo che io tengo una laurea in medicina. Ma che non è vero, papà. Come te guarda una mujer, come facci senza laurea? È una storia lunga, sai, siamo in coppa in cooperativa, l'ho detto. Lì per papà, sì che lì per papà. Come che li bevate? Sì, è una storia lunga, però comunque mi fa sera raccontare. E poi ci stanno troppe cose che poi... E mi sono fidato di te per 50 anni! Grazie a cazzo, sono quello che mi in questo paese. Grazie a me e grazie anche a mio zio.